Okay, welcome everybody, מען האלט מריש צדיק א', סעיף א', דין שלש סעודות ובו ו' סעיפים. יהא זהיר מאוד לקיים סעודה שלישית. וואס גייט מען היינט רעדן? היינט גייט מען רעדן פון סעודה שלישית, און די שאלה גייט זיין, ווען איז די צייט צו עסן? וואס דארף מען עסן? אויב א מענטש איז זייער שווער צו עסן צו ער זאל פרובירן? פון ווען דאווענט מען מנחה? דאווענט מנחה פארדעם צו נאכדעם? און בעצם וויאזוי עס איז אויסגעשטעלט דא, איז עס אויסגעשטעלט אז שלש סעודות און ווי איז מנחה? וואס האט מען נאכנישט גערעדט פון מנחה? און די תירוץ איז וועגן דעם זייער פשוט אזוי ווי מען גייט יעצט זעהן, אז לויט די מחבר איז מנחה פרי, מנחה איז נאך שלש סעודות. לאמיר זעהן, איינס אויף אמאל. יהא זהיר מאוד לקיים סעודה שלישית, מענטש זאל זיין זהיר מאוד, מקיים זיין סעודה שלישית ואף אם הוא שבע יכול לקיים אותה בכביעה, ער עסט א כביעה איז גענוג און משמי' גייט מזל זיין, ס'מיינט לאו דווקא כביעה, דארף זיין אביסל מער. ואם אי אפשר לו כלל לאכול, אינו חייב לצער את עצמו, אויב ער קען נישט עסן, דארף ער זיך נישט מחייב זיין, והחכם עיניו בראשו שלא ימלא בטנו בסעודת הבוקר כדי שליתן מקום לסעודה שלישית, א מענטש זאל ער אכטונג געבן זיכער מאכן פארדעם אז ער אז ער עסט נישט צו סאך ביי די שבת צופרי סעודה, אפילו ער האט א קידוש מיט א סעודה מיט א סעודת חיטקע, whatever he has, און ער מאכט זיכער אז ער ענדיגט נישט, ער פילט זיך נישט אן אינגאנצן אז ער זאל שוין נישט קענען עסן. ומי שלא יאכל בליל שבת יאכל שלש סעודות ביום שבת, אז מען עסט נישט דריי סעודות, אז מען האט נישט געגעסן א סעודה ביינאכט דארף מען עסן דריי סעודות שבת צופרי. בעצם איז א שאלה פארוואס הייסט דאס בכלל שלש סעודות? דאס איז א באוויסטע ווארט, בעצם איך האב עס געזען אין די כף החיים אבער עס איז דא אנדערע וואס זאגן עס אויכעט, אז די ווארט פון דעם איז אז נאך דריי סעודות פארקערט אזוי ווי די ווארט וואס שטייט דא וויבאלד נאך צוויי סעודות, אדער שבת צופרי סעודה, און א מענטש עסט זיך און ער פילט ער איז אנגעפילט אינגאנצן ער קען שוין נישט עסן, און ער גייט און ער עסט שלש סעודות אזוי ווי כאילו לא היה, אדער ער מאכט זיכער צו קענען עסן כאטש ווי סאך ס'מינימום פעלט אויס, אביסל מער ווי א כביעה, און אזא איינער ווייזט אויף שלש סעודות, אויף אלע דריי סעודות, אז אלע דריי סעודות איז געווען לשם שמים, נישט געווען סתם ווייל ער האט ליב געהאט טשולנט, ער האט טאקע ליב טשולנט, אבער די גאנצע זאך פארוואס ער האט עס געטון איז נאר וועגן די רבונו של עולם סעודות. זאגט די הייליגע משנה ברורה, יהא זהיר מאוד, כדאיתא בגמרא חייב אדם לאכול שלש סעודות בשבת מתחיה קרא, חזל האבן עס געהאט אסמכתא פון א פסוק דכתיב, ויאמר משה אכלו היום כי שבת היום לה', לא תמצאו בשדה, ותלת היום כתיב בקרא, שטייט דריי מאל אמרו חזל כל מקיים שלש סעודות בשבת ניצל משלושה פורעניות. דאס הייסט מ'לערנט ארויס פון דריי מאל שטייט היום לערנט מען ארויס ס'דארף זיין דריי סעודות, און נאכדעם איז דא אז חזל וואס חזל זאגן אונז אז איינער וואס איז מקיים אלע דריי סעודות איז ניצל פון דריי פראבלעמען, וועלכע דריי פראבלעמען? חבלו של משיח, מדינה של גיהנום, און מלחמת גוג ומגוג, עיין בבח און איז מסביר פארוואס איינס האט צוטון מיטן צווייטן, און וועלכע סעודה האט צוטון מיט וועלכע ענין, שנאמר ואף לעני העובר ממקום למקום צריך ליתן לו כל השלוש סעודות. צדיקים האבן געזאגט אז די אלע צרות וואס אסאך מענטשן האבן היינט איז פון חבלו של משיח, ס'איז פון די לעצטע חילוק צוטיילטעהייט אדער אזא מין זאך, אויב דאס איז אמת דארף מען שטארק אכטונג געבן אויף די סעודות שבת אז מ'זאל ניצול ווערן פון דעם, ואף לעני העובר ממקום למקום צריך ליתן על כל השלוש סעודות בשבת כדאיתא ביורה דעה סימן רנ, ועיין לעיל בסימן רמ ב, משנה ברורה דאף בשביל סעודה שלישית, כשמשיג איזה מקום ללוות, צריך ללוות, ד אז א מענטש, אפילו פאר שלש סעודות, אז א מענטש האט דארף האבן ווי צו בארגן געלט, דארף קלייבן געלט פאר דעם כדי צו האבן וואס צו עסן, דארף ער גיין פרובירן. בכביעה, וואס איז געשטאנען בכביעה? שטייט דא אזוי, אז מען דארף לכתחילה עסן א כביעה, לאו דווקא, זאגט ער, דער וואס שטייט כביעה איז נישט ממש אזוי, אלא מעט יותר מכביעה, דכביעה מיקרי עדיין אכילת עראי, כמו שכתוב בסוף סימן רל"ב, ולא חשוב סעודה ווייניגער ווי דעם, ויש אומרים אפילו כביעה אפילו א כזית, יוצא ידי סעודה ונכון להחמיר תחילה אם אפשר לו, אז מען זאל נעמען מער ווי א כביעה. און בעצם איז דא א מחלוקת אין סימן קנ ח, איז דא א מחלוקת אויב מען איז חייב נטילת ידיים פאר די סעודה. אויב איז מחיוב אויב מען גייט עסן ווייניגער, עיין שם, אינו חייב, וואו איז שוין דא אינו חייב? אויב ער קען נישט, אויב ממש טאקע ער קען טאקע נישט, ממש אכילה גסה צו קומען, איז דעמאלטס איז ער נישט מחיוב, די סעודה עונג ניתנה ולא לצער, ליתן מקום, אז דער חכם אינו בראשו ער גייט זיכער מאכן אז ער בלייבט אביסל פלאץ כדי ער זאל קענען מאכן שלש סעודות, דעם לקיים לפעמים היא אכילה גסה, ואינה חשובה אכילה הייסט בכלל נישט עסן בליל שבת, איז געשטאנען אזוי אז ליל שבת, קודם כל אכילה גסה מיינט ממש ער קען טאקע גארנישט עסן, אבער ער קען עסן כאטש א כזית, דארף ער פרובירן צו עסן א כזית בליל שבת, וואס שטייט דא בליל שבת? בליל שבת שטייט אזוי אז דער וואס האט נישט געגעסן ליל שבת דארף עסן דריי סעודות שבת צופרי, ואם כן צריך לקדש בשחרית כל כל הקידוש של לילה, מען דארף מאכן די קידוש מען האט געמאכט ביינאכט דארף מען מאכן צופרי, מלבד ויכילו ויכילו זאגט מען נישט, יא, זאל נישט געשען צו א מענטש, אבער ס'געשעט, very וויכטיג to know, ער זאגט נישט ויכילו ער זאגט נאר ביי די הגפן מיט די אנדערע ברכה. פארוואס טאקע די reason פארוואס טאקע זאגט מען נישט ויכילו? ויכילו איז פשט מען האט געענדיגט די בריאת שמים וארץ, און ווען איז געווען די ענדיג? די ענדיג איז געווען גלייך ערב שבת פאר שבת, אז ויכילו וואס ווען עס ענדיגט זיך, ווען די אייבערשטער האט געענדיגט די הימל און די ערד, אבער דא איז שוין לאנג נאכדעם. וכן אלפסין בריש עין א' סעיף ח', והוא הדין ביום טוב, מי שלא אכל בליל יום טוב, צריך לאכול שתי סעודות למחר, דארף עסן צוויי סעודות ביום פון יום טוב, דביום טוב החיוב הוא שתי סעודות אחת בלילה ואחת ביום, ידע שיאמר בשחרית כל הקידוש של יום טוב של לילה אם לא קידש בלילה. יעדער איינער זאל זאגן ביי שחרית די גאנצע קידוש פון יום טוב וואס מען זאגט ביינאכט. שלש סעודות, ואם שכח רצי ברכת המזון בסעודה שניה, מצד האחרונים שלא לחזור לברך מאכט נישט נאכאמאל א ברכה אויף, מען דארף נישט נאכאמאל איבערבענטשן, און די reason איז ווייל קיינער איז נישט מחיוב צו האבן מער ווי איין סעודה שבת צופרי, אז איינס איז גענוג צו עסן ברויט, ווייל אזוי מען גייט באלד לערנען אז אפילו בעצם דארף מען דריי מאל עסן ברויט, אפשר איז דאס די ריכטיגע זאך, אבער ס'דא אסאך שיטות וואס האלטן אז ביי שלש סעודות דארף מען נישט, איז אפילו מען עסט יעצט דריי סעודות, איינס פון זיי וועט גארנישט געשען אויב דו עסט נישט זיך וואשן. שלש סעודות ביום. אה, בית. יעצט, זמנו ווען קומט די זמן איז פון שלש סעודות, משהגיע זמן מנחה ווען ס'קומט זמן מנחה. יעצט דהיינו משש שעות ומחצה למעלה ואם עשוי קודם לכן, לקיים מצות סעודת מצוה, זאלסט נישט מאכן סעודה שלישית אויב איז געמאכט פאר זעקס אהאלב שעה, האסט נישט מקיים געווען סעודת שלש סעודות. פארוואס טאקע דארף זיין שפעטער? און די טעם פון דעם איז, זאגט די ריטבא אזוי, די ריטבא זאגט די פשוט'ע טעם אז מ'זאל קענען זעהן אז ס'איז צוויי דריי סעודות, וויאזוי קען מען זעהן? איך צוטייל עס, ס'דא איינס מעגסט עסן ביז דעמאלטס, צווייטע מעגסטו עסן שפעטער, אזוי ווייטער און ווייטער, עסט העט מען קענען זעהן אז די עסט דא דריי סעודות זיין ניכר. די רדבז האלט זיך כנגד תפילות, כנגד דאווענען. וועגן דעם דארף עס זיין צוטיילט. אז עס איז connection איינס צום צווייטן. זאגט די הייליגע משנה ברורה אויף די קליינע איין שטיקל, ז' משש שעות ומחצה ומסחר לאכול סעודה שלישית קודם חצות, אויב האט אנגעהויבן צו עסן שלש סעודות פאר חצות, אבער נישט קיין סעודה עד אחר שהגיע זמן מנחה גדולה, ס'האט זיך פארשלעפט זיין סעודה ביז נאך מנחה גדולה איז יצא, ועל כל פנים אכלה בזמן, ער האט געגעסן בזמן ולא זמן לבשר תחת חלה, מ'גייט נישט קיין אנהייב, אויב ער האט געמאכט א סעודה פארדעם ער שלעפט זיך אריין, האט ער יוצא געווען, און בעצם מ'דארף איינמאל אדורך רעדן פארוואס טאקע, און אויב מ'קען נישט טאקע איז אזוי די דין, אבער איין איז דא א ביאור הלכה אויף דעם. נישט דא, אנדערע פלאץ, די ביאור הלכה איז מסביר אז אין הלכות פסח אז אויב א מענטש האט דארף מאכן פריער די סעודה ביי פסח מאכט מען צוטיילט מען די סעודה און מ'איז יוצא אפילו ס'איז פאר סוף זמן אכילת חמץ. שטייט דארט אז מ'זאל אזוי טון, און אפשר שטייט שפעטער אפשר זאל מען עסן שפעטער לויט די וואס האלטן אז טאקע אפילו בדיעבד וועסט נישט קענען יוצא זיין. okay ווייטער. שטייט דא משש עשרה למעלה, און אויב ער מאכט עס פריער האט ער נישט מקיים געווען מצות סעודה שלישית. Next, זאגט די הייליגע רמא, יעצט איז דא א נייע זאך דא וואס שטייט דא, אז מ'טאר נישט טרינקען וואסער צווישן מנחה און מעריב. What's the reason אין דעם? איז די טעם איז אזוי, די טעם איז ווייל ווען די, ס'גייט אסאך פון די זאכן וואס שטייט דא גייט זיין גע base ט אויף דעם, אז ס'איז דא מקורות צו זאגן אזוי אז די די נשמות גייען ארויס פון גיהנום ערב שבת, זיי קומען אן זייער הייס, very very scary over there, און זיי ווילן זיך אפקילן, גייט מען אריין אין וואסער אדער מען טרינקט וואסער אדער איינער פון זיי אדער ביידע, און נאכדעם זענען זיי אינדרויסן פאר שבת, און גלייך פאר מוצאי שבת, ס'איז שלש סעודות צייט, איז דא אויכעט לכאורה דעמאלטס גייען זיי טרינקן אבער זיך אפקילן to try to make it easier maybe for the first few seconds when they go back. ס'איז דא גייט זיין שיטות ווען א מענטש טאר נישט טרינקן וואסער פון די נהר, פון די lakes, פון די וואסער וואס מ'קען, ס'איז גוטע וואסער וואס א מענטש קען טרינקען פון דארט, זאל ער נישט טרינקען, פארוואס? ווייל יעצט איז די זמן וואס די אלע נשמות וואס זענען אין גיהנום זיי זענען גייען אהין און זיי נוצן די וואסער, און ווען דו נוצט די וואסער איז כאילו דו גנב'סט אוועק וואסער פון אים, okay? So ס'איז דא וואס האלטן די עיקר טעם איז וואס אונז פירן זיך למעשה איז אז זאלסט נישט נוצן וואסער וואס איז פון צווישן מנחה און מעריב. און ס'איז דא וואס האלטן אז די עיקר איז פון ערב שבת ווען זיי קומען ארויס און they're very hot און זיי כאפן א טרינק אדער א טובל דעמאלטס. So לאמיר זען די הייליגע די הייליגע רמא, יש אומרים דאסור לשתות מים בין מנחה למעריב, דאז חוזרין הנשמות לגיהנום ועל כן אין לאכול סעודה שלישית בין מנחה למעריב אלא יאכל אותם קודם מנחה, עס פאר מנחה שלש סעודות, פארוואס? ווייל כ'האב מורא עס וועט וועלן כאפן א טרינק, עס טרינקען וואסער פון די נהר וועט זיין א פראבלעם. יש אומרים דיותר טוב להתפלל מנחה תחילה, בעסער זאלסט דאווענען מנחה ערשט. וכן נהגו לכתחילה בכל מדינות אלו, מען פירט זיך צו דאווענען מנחה ערשט, איז that's the right thing, א מענטש דארף דאווענען מנחה לכתחילה פאר ער עסט שלש סעודות. I know there's a lot of people that do אנדערש, מען עסט מען עסט צוויי סעודות פארדעם, it's becoming a very in thing די פלאץ ווי איך דריי זיך, and ס'איז דלא כמנהג הרמ ה כל מקום, און על פי קבלה אויך איז עס very very אז ס'זאל זיין דווקא זאל זיין מנחה פארדעם, כל מקום אין לשתות מים, זאלסט נישט טרינקן קיין וואסער מן הנהרות. ס'הייסט דער וואס זאגט טו טו שלש סעודות פארדעם ווייל ער האט מורא עס טרינקן, מילא זאגט דאך עס פארדעם דארפסט נישט צוקומען צו טרינקן. זאגט ער, אבער דער צווייטער זאגט ניין, דו זאלסט עסן שלש סעודות נאך מנחה, איי מיט די וואסער, געב טאקע אכטונג טרינק נישט קיין וואסער פון די נאז, אבער בבית שרי אויב דו האסט וואסער ביי דיך אינדערהיים, דאס מעג מען. וכל שכן שאר משקין דשרי, אנדערע משקין אויך, ויש אומרים דאין אסור אלא תוך שנים עשר חודש, הלא נאר ווען ס'איז אין די אין די יאר, ואמו דעמאלטס איז א פראבלעם פון זיך רייצן מיט זיי, ויש אומרים דאיסור זה של שתיית מים, אינו רק בערב שבת, ס'איז נאר ערב שבת זיי קומען פון די גיהנום, און נישט. גלייך מות פאר מוצאי שבת ווען זיי קומען ארויס אין גיהנום. זאגט די הייליגע משנה ברורה משש עשרה מחצה ואם התחיל לאכול סעודה שלישית קודם חצות אוי מ'האט שוין געזאגט דאס. ח' I'm sorry. דאז חוזרין. רוצה לומר דאז קרוב לזמן החזרה לגיהנום ווי איז מדרש. די מדרש זאגט כל השותה מים בשבת בין השמשות כאילו גוזל קרוביו המתים גנב'ט ער פון זיין קרוביו די מתים ועיין במרדכי פרק ה פסחים באורך. ער מסביר דארט פאר זיי גייען צוריק טרינקען זיי וואסער אדער די רב ברענגט פון אנדערע ראשונים אז ס'מיינט אז זיי טובל'ן זיך אין די וואסער. מנחה whatever it is, it sounds like it's very very hot over there. און אייבערשטער העלפן מ'זאל אלע תשובה טון און זיין ערליכע אידן, and we shouldn't need this whole רייניגן פון גיהנום, ועל כן אין לאכול, זאלסט נישט עסן זאגט דער מחבר, זאגט דער רמא, די ערשטע שיטה האלט פאר שפעטער נאך מנחה, כדי דפן יבוא גם לשתות מנחה תחילה, די יש אומרים זאגט מען זאל נאר טון מנחה תחילה, דאסור לאכול עד שיתפלל, ס'איז אסור צו עסן פאר די. דאס איז לאכול עד שיתפלל, עס דאווענט כדי עס קען עסן, ודאי הראשונה סבירה די סעודה קטנה שרי כמו שכתוב סימן רל"ב סעודה קטנה קען מען בעצם נעמט מען אזוי אן. וכן נוהגין, דאס הייסט מען נעמט אזוי אן אז מען מעג א סעודה קטנה, אבער מען נעמט נישט אן אז מען זאל, מען נעמט אן אזוי ווי רמ"א זאגט וכן נוהגין אז מען זאל טון מנחה ערשט, וכן נוהגין לכתחילה, ובמקום שקשה לקיים סעודה לאחר מנחה, פלאץ ווי עס איז שווער צו מאכן סעודה נאך מנחה שיכול אפילו לכתחילה לקיים הסעודה קודם מנחה, קען מען לכתחילה גיין עסן די סעודה פאר מנחה, אם היא קודם זמן מנחה קטנה, אויב עס איז פאר מנחה קטנה מעג מען עס טון. ועיין לעיל בסימן רל"ב משנה ברורה, משנה ברורה, שוין, שוין, next. הנהרות, סבירא להדלאי זי, דמאן דאיתא במדרש הנ"ל, לאן לשמוע מן השמשים דווקא בשעות מן הנהרות, רק בערב שבת, מפרשים מאן דאיתא במדרש הנ"ל בשבת בין השמשות, היינו בין השמשות של ליל שבת. וואס איז מיט וואסער פון די sink? so ס'דא מענטשן וואס זענען מקפיד אז מען טרינקט נישט וואסער פון די sink, פארוואס? ווייל זיי ווילן זאגן זאגן אזוי, וואס געשענט ווען דו טרינקסט וואסער? נעמסטו יעצט מער וואסער פון די reservoir, נעמסט אוועק וואסער פון דעם, טשעפעסט דיך מיט אים. ס'דא זאגן ניין, אז וואס איך נעם וואסער נעם איך וואסער פון די pipes, שוין לאנג ארויסגעשעפט, ס'דא זענען מקפיד אפילו וואסער אין די הויז אויכעט, אפילו ס'דא זענען מקפיד אין seltzer, but דאכט זיך אז די עולם איז נישט מקפיד אויב ס'איז דא וואסער אין bottles, וואסער וואס דו האסט שוין, דאס איז אלעס מותר. okay, א גרויסע שכוח, thank you so much, thank you for listening, א גרויסע שכוח שמילי for coming, און שכוח פאר בציון פאסטן for coming, און ר' אהרן, we are missing you a lot a lot. און צבי and all the other ones that are not here, we're missing you a lot, and we can't wait for everybody to return און זיין דא אין personal, און צו זעהן זייער הייליגע פענעמער, and to enjoy them. הצלחה, have a great day.